Uill, seo sinn a-rithist. Cha leig mi leas na dealbhan àbhaisteach a chruthachadh, an ainneamh ag èirigh bhon fhuaire. Tha iad ro chleachdte, caithte, chan fheum iad. Chan e aiseirigh a bhios ann, ge bith na bhios ann. Is na cuir orm tòmas, is chan fhaigh mi a bharrachd, dè am fios a th' agamsa. Canaidh mi ge-tà gu bheil Glaschu na phràiseach. Deònach dòrn a dhèanamh, tha. Deònach a bhith na lasair, tha. Deònach i fhèin a thogail on fhuaire, on duslach. Comasach, ag atharrachadh an-còmhnaidh. Ach do sgrìobh mi na faclan seo fhèin ann an seann chorp La Scala, taigh-dhealbh a-nis na cafaidh. Faisg air a' Premier Inn, a bha St Andrew House, a bha na thaigh-òsta son saighdearan is maraichean ri linn a' Chiad Chogaidh, is ron a sin an taigh-chluiche Lyric a chaidh na smàl, a b' àbhaist a bhith an taigh-chluiche Rio. Nach fhaca mi fhèin is MacThòmais an aon sràid Sauchiehall, an dà dhiubh. Cha tèid agad air tilleadh dhachaigh, cha tèid agad air cas a chur san aon abhainn ach uair a-mhàin. Ach, ach gur mòr ar miann tilleadh. Gur mòr ar caoidh. Gur goirt sinn. Aye. A Ghlaschu, tha do luathran air mo theangaidh. Tha fhios gur goirt thu, is cha tig aiseirigh, cha tig na h-ìomhaighean caithte. Ach geallaidh mi mar as nàdair dhut gu bheil cruth-atharrachadh eile romhad, agus mar bu chòir cead a bhith againn fhèin cruth, ainm, gnè, coltas atharrachadh air beulaibh an t-saoghail, tha fadachd orm, a Ghlaschu, thu fhaicinn. Tha fadachd orm faicinn na bhios tu, an cruth ùr agad, às dèidh an dubh-losgaidh, do thogail às dèidh an leagail. Ach chionn fhada, nach eil fhios agad, bha togail a' ciallachadh sgrios. Sna seann sgeulachdan, b' e cùis bròin a bh' ann an togail. Mas urrainn dhad togail tionndadh às ùr, lorg dha fhèin. Nach urrainn, nach fhaod, nach fheum thusa.